Dami oh. Dami idol. Dali mo idol. Bakit ito? Uli. Dami oh. Napakarami oh. Ah, grabe napakarami. Hito. Dito ka. Dito ka. Dito ka idol. Dito ka. Kumpulan oh. Kumpulan sa ilalim oh. Ilalim ang damo. Oh. Grabe oh. Dami oh. Dalak to. Grabe. Natuyuan na kasi yung ilog dito mga idol. Kaya po. Ganun mo nangyayari po. Mga hito po. Ayan. Halos. Oh. Napakarami. Halos tayo na po yung ilog. Kaya yung hilera yung hito. Napakarami. Ano to? Oh. Grabe. Oh. Ano idol? Laki. Dami oh. Dami idol. Dali mo idol. Bakit ito? Uli. Dami oh. Napakarami oh. Ah, grabe napakarami. Hito. Dito ka. Dito ka. Dito ka idol. Dito ka. Kumpulan oh. Kumpulan sa ilalim oh. Ilalim ang damo. Oh. Grabe oh. Dami oh. Dalak to. Grabe. Natuyuan na kasi yung ilog dito mga idol. Kaya po. Ganun mo nangyayari po. Mga hito po. Ayan. Halos. Oh. Napakarami. Halos tayo na po yung ilog. Kaya yung hilera yung hito. Napakarami. Ano to? Oh. Grabe. Oh. Ano idol? Laki. Ayun, na ba? Ito idol, wala po. Grabe ah. Ito laki idol. Puno idol basket. Puno. Puno ang basket. Yung malaki idol. Buntis yung iba idol ha. Idol, atin pa wala. Buntis yan o busog lang. Pakawalan natin nila idol. Busog lang yan. Buntis yan. Pakawalan yan. Pakawalan yan. Pakawalan. Pilihan mo yung hindi buntis. Buntis yan. Buntis yata yan. Ito. Pakawalan idol. Pakawalan yan. Pakawalan. Pakawalan idol. Pakawalan yan. Yung hindi buntis ang hindi buntis. Yan. Hindi yan. Hindi yan. Ito. Hindi yan. Kasi tingin mo, hindi, walang itlog. Ito. Wala yan. Yung dalawa parang buntis Ay, ito yan. idol, buntis idol. Buntis. Pakawalan yung buntis. Ito buntis oh. Pakawalan yan. Kasi para marami. Dadami pa sila dito. Para dadami pa sila. Ate piliin yung ano, kawawa naman eh. Ating balik yung buntis. Yan, okay na yan. Wala na yan. Hindi na, wala pa. Ay, ito idol. Buntis ba yan o busog lang? Hindi, buntis idol yan mo. Pag masamto siya. Buntis yan. Oh. Palit, ito malaki. Baka buntis yan. Ayan. Ito idol, meron po. Ay, wala idol, Wala na. Sakto na idol. Sakto na. Ihawin natin yan. Tara. Panalo.